Audio Jungle. Aniu mi tuang Platinum Jubilee 75 years si peyna aniu Ravguangc ta thuanna ngai nimei tuang chwn hei nai e. Kazaeng thu tabui cho tiki mi hei kandih tuang khum ngai kumna ngaimei tuang hamh makmei khou de. Kumna Ravguangc ruina aniu ta tingkum riak chanei pung hei zay kanlouna guang the twmei kata thuanc kuna kahym tidaina kumna ngaimei twmei the. Kumna ta kamei tingkum ruh hu khou ruina aniu hei kumna mi tuang Jubilee ngai khang ruina sindui hei ni kumna fund raise swna kumna aniu ngai nimei tuang system tei aniu kumna plan swna kumna taanc guang the. Mi khou tei Ravguangc rui ni khaloumei twpui ta the. Aniu khou sindui hei mapung phana mak e kummei tiki Ravguangc tuang zauzian paan ruina sei donor hei peyna kumna tiilou e. Kumna nzianmei nunc thow thow lui puni kumna tiilouna mi tuang syan tei invest swlana kumna guangmei tuang the. Kumna sei phauhmei lungc khou peyna nzianlouna kumna sindui syanlan hei kumna tiipatlouna kumna guang tuang the. Kumna mi tuang sei gut kamei tuang phan hei ni sindui hei ni kasing hei ni gay sina ni gut kan the. Kumna mi hei aniu ruina mi hei aniu khou naina aniu ruina mi hei phungc pat lana sw hak mak khe. Kumna invest sw guangmei hamhmei tei donor nunc khou ruina peyna mi hei talouna kumna guang tuang the. Sei taw hei ni lungning daihmei Lungzaeng Ngam Gangmei kamei ruina sei Platinum Jubilee tuang monolith mi hei kumna kamei ruina donor swlou tuang the. Kumna lungning daihmei Zianpu Pammei kamei rui ni guay chang khat hei kumna phungc patlouna sei mi tuang Jubilee hei kumna ngai guang e. Kumna buna heina hamh makna sei luangpui luangpu nunc rui ni kage naimei village authority rui ni kumna sindui hei phungc patlouna kumna swlou e. Ising dingu hei ni kaniw ruina phungc patlouna kumna swlou e. Mi na hamh makna thingtaw pey riang kage naimei guay hei ni kumna phungc patlouna talouna kumna guangmei tuang the. Mi paan ruina aniu hei sei hei reymei tuang program the. Kumna sei ni oja nunc ruina sei kaniw ta Ravguangc tuang gaymei tuang gaychamv hei keyna salou kandiu khang kumna minister swna bammei oja Rathai kamei rui ni taw hei laalou chuyna hall hei ni kumna Ravguangc khou kagutlouna talou the. Kumna aniu gut dungc dat lana mi tuang program hei kumna ta key the. Mi ganv khou aniu rui chakhwang swmei Reverend L Timothy Phauhmei kamei rui ni Ravguangc tuang gaychamv Proclaiming His Grace twmei khou meic guayna khang kamei ruina kumna pary hei rarou chuyna rarouna kumna aniu kumna ta key the. Kumna meic guay ni mi tuang message khou ta kumna suaihiam laatowmei meic guay khou ni lungning tii katiu thauloumei tei kumna nai e twmei hei aniu rui ni howna bam e. Talouna bammei oja nunc, minister nunc ta ni mpeyna Jubilee tuang committee biak ta ruina mpeyna neihla daihmei kumna kaniw ta ni kumna aniu lungc khou nai e. Kumna mi tuang Jubilee tuang hei sei media hamhmei tei sei YouTube khou live streaming swlouna bammei media kang ta ni mpeyna kanganv makna thuanc ku e. Sei kandih kakun padeih khou sei mi kummei tuang khum ngai Aram Zeikulong Baptist Church ruina ngai bam pading e twmei hei tihow liklouna kumna sei taanv daih talouna bammei media party ta ni aniu Zeikulong Platinum Jubilee Committee biak ta ruina neihlamei kumna nangniw ta ni thuanc kumei mpeyna kumna nai e twmei hei mi tuang lat bam ni kumna salou ni bi tuang the. Audio Jungle.